атайдың тәрбияһе етмәуі хәзер мына безнең күренә сагыла. Бигрәк тә мына малайларда тәрбияләүдә катын кыздың иңенә күбрәк төшә башлады. Апрель айында шундай кор булды бит инде, ирләр коры дип Уфала Конгресс-холлда катнаштым анда мин. Анда бүләкләп тә үттеләр мине. У нас в истории Республики Башкортостан такой форум проводится впервые, но даже, кстати, не только в республике, но и по всей Российской Федерации. Одна из целей нашего форума объединить наиболее активных мужчин, будем создавать свои филиалы в районных городах и, конечно, заниматься проблемами вместе. Гаиләһен генә түгел, ил хәсрәтен үз иңендә күтәрерлек лайыклы атайдар күп. Башкортстандың ирҙәр ҡоро ойошмаһы тап ошондай атайҙарҙы бергә туплай, мөһим эштәр башҡара. Бөгөн беҙ шундай атайҙарҙың береһе Урал Таймаҫов менән таныштырабыҙ. Уның татыу ҙур ғаиләһенә юлланабыҙ. Урал Хөрмәт улы Хәйбулла районы Таймаҫ ауылында крәҫтиән фермер хужалығын етәкләүсе эшҡыуар. Ғаиләһен дә ҡарай, үҙ еренең ныҡлы хужаһы ла ул. Шул ҡорҙан һуң ҡайтып, ирҙәр менән һөйләшеп, ҡор булдырҙык инде. Ирҙәр ҡоры кәрәк, өмәләр эшләргәме, дәҙер эшләре менән башҡарырға. Беҙҙең ауыл ҙур түгел, һәр кем күҙ уңында. Мин ошо ауылда тыуып үҫтем. Беҙҙең ғаиләлә беҙ бишәү үҫтек. Бер һеңлем, 3 апайым и мин. Атайым тракторист булды. Төндә генә ҡайта ла, иртән тағын эшкә сығып китә. Балаларҙың тәрбиәһе күпселек әсәйемдең иңенә төштө инде. Ана минең атайым әйтә торғайны. Улым иң беренсе алдама тиде. Аның икенсеһе тоғры бул, өсөнсөһе егәрле булды. Шул алдама, тоғры бул, егәрле бул дип, уже миңә һәңгән. Атай миңә ҡарағанда ҡатыраҡ булды ул. Но мин улай уҡ ҡаты түгел белдер. Ана шул тәрбиәһе, шулай тип әйткәндәре, үҙенең ише менән күрәткәндәре ныҡ иҫтә ҡуйылып ҡалған бит инде. Малайларҙы тәрбиәләгәндә ата кешенең тәрбиәһе ныҡ роль уйнай. Иғтибарлы булырға кәрәк. Үҙеңдең эшеңә, үҙеңдең әйткән һүҙеңә түкмәй-сәсмәй һинән алған тәрбиәне апарып шул балаларына тапшырасаҡ. Беҙҙә бит инде 3 буын йәшәй. Ҡайным, минең улым, мин бит инде. 3 атай бит инде, 3 буын. Беҙ бергә, әгәр ҙә һинең буының йәшәһен тип, матур булып, ошо йәмғиәттә кәрәк дип уйлаһаң, тәрбиәне башлар кәрәк үҙеңдә. Беҙ мына Урал менән 29 йыл бергә ғүмер кисерәбеҙ. 4 балаға ғүмер бирҙек бит инде, тәрбиәләп үҫтерҙек. Икәүһе башлы күҙле булды, икәүһе әле уҡып йөрөйҙәр әле. Минең балаларым тырышлар, итәғәтле, тыңлаусылар. Беҙҙе, ололарҙы ихтирам итәләр. Иң ҙуры беҙҙең ҡыҙыҡай Зөлхизә бик ныҡ тырыш булды. Үҙе бюджетныйҙа уҡып бөттө. Беҙгә аҡса ебәреп ята торғайны. Атай инфляция дип уйлайлар инде, аҡса менән нимә була ул? Митәм, ҡыҙым, ул һиңә ҡағылмаясаҡ, студент кешегә митәм, спокойно гына уҡып тик, һинең аҡсаң да юҡ. Минең бер әҙерәк аҡсам бар, һинең карточкаңа ебәрәйем әле, һиңә бер файдаға булыр тип. 100 мең аҡса миңә күсереп ултыра инде. Зөлхизә ҡыҙыбыҙ әлеге көндә Ташбулат ауылында, Әбейәле районында участковый терапевт булып эшләп йөрөй. Үҙҙәренең йорттары бар, матур итеп донъя көтәләр кейәү менән. Кейәүбеҙ ҙә беҙҙең бик эшлекле, бер-береһенә шул тиклем ихтирамлы, матур, дини ғаилә инде аларҙа. Ойда. Ана уларҙың төптәренән алып килеп алған төбөнә виноградтың һалып. Япраҡларҙы мына өшөмәһен тип аҫтына һалырға, виноградка һалырға кәрәк. Бына яҡтар, тормаҫ. Давай. Алмай табылмай, алып Урал ул бик талапсан ир егет инде. Кәрәк ваҡытта ул ҡатығы ла була белә, кәрәк ваҡытта йомшаҡ та була белә, наҙлы ла була белә. Һәм балаларға ла ул шундай атай, һәр ваҡытта уларҙы яратып тора, иркәләп тора. Бигерәк тә ҡыҙҙарын ярата инде ул. Ҡыҙҙарын иркәләне, малайҙарға бөтөнләй икенсе төрлө мөнәсәбәте инде.
Атай тәрбияһы дөрес булырга тиешинде бөтә яктан да. Әдерәк орны менән катырак булырга кирәк. Орны менән әдерәк йомшаграк. Атайым элек гел үзе менән алып йөри торгайны. Ошо фермерство хозяйствоны башлаганда гел он менән йөри торгайны, миндә алып сага торгайны. Хәзер мин бөтә эшләрде беләм, дип әйткәндә лә була. Шул атайым өйрәткәнсә эшләһәм бик дөрес килеп сыга инде. Где-то мынауынан бұл түшіп кетті бетін дебет. Түшіп кетті лә. 30 гектар бүгін йөрүһә. Бу баяк уже итә йөрүһә бөтәлә гойы. Тек 500. Шул участка гына бедің. Әдә ошо ничә көн барган. Тек 500. Мына ошодан алып 500 метр. Мына тек бунда бедің где-то 800. Дегеде була. Әдә 120 гектар. Бедің 120 гектар ошонда. Хотя бы ошо участканы бөтүп үлгүрүп алып. 4 күнлүк. 4 күн. Біз үйрөнгөнбүз битинде шул жерде батууда бойдай буларга тийиш, сеселерге тийиш, киши ишлерге тийиш. Биздин ата-бабаларыбыз шунда күч алган битинде. 2000 жылдың башлары, орталарында совхоздар бөтө башланып битинде биздин. Шуны булдырмак үчүн крестьян фермер хозяйствонун кужалыгын астык инде. 2007 жыл болду. Тәүдә 250 гектар ер булды. Шаны 2 жылы 500 меңгә барып еттирик. Мына безнең сесу майданы 2250 гектар. Фермер қожалығы апарыр үшін көп шұғылданыр керек, китаптар оқыр керек, бухгалтерия бойынша, экономика бойынша. Ер ішінде мүһим кішілердің бірі ол агроном. Ниндейдер бір әйберді көдің олан асқандардың екенте, көрмей қалдың екенте, ел бойына ана шол қаталар үстінде ішлерге мәжбүр бола. Шуға агроном керек. Ішіңде апарып, давам етерлік кіші ең бірісі қайдан табаң, өдің ғайлаңдан бетінде. Мына улым оқып сықты агроном һөнәренә. Хәзер күпкә еңел инде мына икәүләп башкара. Миңа хәзер 27 яшь, фермер эшендә 2014 елдан. Миннән атай иң тәүдә һораны, "Улым, авылда калаһыңмы, әллә ситергә бараһыңмы?" дип әйттем. "Юк, мин авылда калам, үземнең яшәгән җирдә." Шул Әлшәй районы Аксион авылында аграрный техникумга укырга индем. Атайыма куша йөреп, үземә лә окшай башланы йөреше. Сәсе бейеп, үзеңнең yerеңдә эшләү, эшкәртеп, миңа шул күңелгә якын инде окшай. Мына бергә торабыз, килен тырыш, үзе тырыш. Касан сыгып киткәндә лә белмәйм, иртүк сыгып китә. Эшкә оңгайта. Хәзер бөтә булган эште тулыгынса 100% дип әйтергә була, ул алып бара. Әгәр дә тырышлыгы булмага инде, ул эштә апара алмас инде. Уйылдан улы беден тыныс холыклы, эшлекле, нинди генә эшкә тотынһа ла кулынан килә, атаһына ышаныслы, терәк, таяныс, хатынына шулай ук игътибарлы ир, ярдәмчы, терәк бит инде, балаларына терәк, ихтирамлы, яратусы атай. Сел поехал. Мынан тулттым да. Мынан атыжтыл ошонда тур ошо якта. Тиги бир яктан тарткас мына яктан кашай. Бул хени хәзер нинди втулканы койдың монда? Кайдан алып кеттим, ташыйттым. Эсягын. Эсягында тышында ташыйттым да. Атайым шу кожалыкта эшләгәс, мин монда практикага кайта торгайым гел. 15-16 яшьтән техникаларда йөри башланым. Шул агай олатайлардан өйрәндем техникаларга йөрүгә. Нинди техника утыртып
кете алам деп ойлаймын өзімше. Ең итке тракторда, комбайнда үйрені, комбайндың ярдамсығы болып үйрені, мына үлкен ағайларының іргесінде зорая келе, икінсе техникаларға отырып, ошо менің қожалықтағы болған техникаларда үйріп шықты. Өкінмеймін мұнда қалғаныма еш хейбет, оқшай өзімнің ешім. Өйтеді вата менді тидірек яңы үйге ешлеп өсірге енді. Қайда үй төдіп ятағыдылар? Әді көретіл? Атайдың үйін қайда төдіп ятағыдылар? Өзігізге? Бар көрет, бар. Онда неме бола алар едің? Мына ұшында менің үй болды, тауып өскен. Білі керек болды енді мына ұшында. Мына бір қожалық болды, аларды бір алдық енді. Мына әдір ұрайтып, жоғылыма үй төдіп башланық енді. Негеден мына Алла берға икінсе ел стенаған көтеріп. Шолай мына мұнда. Біздің ауыл зор түгіл. Әргім көзіңінде сот ішлеп, мәсет төдерге деген қарарға келдегенде. Бейіліп қана мәсет төдеу қиын ол. Кімдір біреу аны апарға тейш. Өйлештегенде көмеклеп ішлей тұрған ішлерді өмеменен башқарға. Дәрі өйелділер, рахмет ерегіттер, қатыңғылар аш пішірділер, егіттер көріклерін тұлып келіп, мен алдан әдірлеп қойғайық. Өлсәп нейті, мен өдім төділіш бойынсала білімен бар. Анашыл айтып, өмелеп, көңілі етіп, атқары асығырға Алла берға насип болын енді. Елік тағыла үйлер бәлекей болған бетінде. Келіні, малайы, бір ике өз ғайла болып кеткендер, бәлекейген үйде тұрғандар бетінде. Әдір дуыр үйлерділі қайышмаған ғайлалар бар бетінде. Мұна біздің, Аллаға шүкір, мұна тұрабы келін менен бейімі бір-бірі менен әсәлі қырлығамақ бек матур етіп башқаралар іштәрін өздерінің. Тұрмыш іптәшім жүргенде айтты енді нақылайды, мен ауылда үй қалам, ауылда қалам, ішімді ауылда давам етем деп айтты. Мен оның менен келіштім. Біз ауылда қайным менен бірге тұра башланық 4 жыл. Менің қайным Аллаға шүкір екейлі бек хейбет кішілер, оларының дұрыс хүдәрі менен дұрыс юнәлішті бізді тәрбиелейді. Олар мен тезгіне ортақ тіл табып болам. Сөйлешер темаларыбыз да көп. Шуға мен олармен аралашу ола еңіл. Қайным менен бейімім бізге гелі кәңештәрін беріп тұралар. Біз білмеген іштәрді олардан хорайбыз, өрәнәбіз, олар бізге зор өрнек болып тұралар. Келін бейім тұрмышына келгенде, біз келіні менен тату ғұмыр кесіребіз. Өзім 24 жыл бойына бейім менен яшәрім бетінде, бір-бірді хөрмәт етіп, ғұмыр кесір дегенде. Қазіргі күнде келінім менен де 4 жыл әліге яшеп келебіз. Әлхамдулилла шүкір, келінім де бек оңған, ішліклі, тыныс құлқылы, бір-бірді хөрмәт етебіз, балалар тәрбиелейбіз. Бір яғынан рәхәт, балалар өлесе қартатағымнан, өзім постоянно үйде тұрмайым, іште жүрейім. Оға қарта өлесе менен бірге оғас рәхәтірек енді. Олым, қызым қартат айтып, кіна тұралар енді. Менен қарағанда қартатаға нағарақ еркелеті, арып қайтала, аруын қойып тұрып, гел шо балаларыма ойнайынды. Ол бек яғымлы, балаларына нық яратып қараған қартата енді. Ешіктен келіп ену менен балалар оға югіре, өді біздің балалар шулай болды. Hem hədirki vaqtda yen-sərlər bizdə xeyilib inu menən yugurələr. Kötüp yürülər, qartatay qayta gitti. Tip ansar yeni biz yugurub yürüyündü. Ədirənən körhə, toquldatıp, eşikten gelibin hə yugurub, qarşı alalar indi. Өлесәләр, әсәләр әлі әй вақыт мені шелтелеп таштай иркелетәһең тип, шуны һавандыра хәҙер ансар улым куша атаһы менән миңә йәреп, шунда һәрбер техниканың исемдәрен белә ул. Нисек эшләй, тетелдәтеп, хәбәр һөйләп, һорау биреп, һорауына
Jawap berge tırışam her vaqt köni boyu yürühe ergele köni boyu harau yaudıragına indi. Baka irterek indi, şulay da udy gelip yugurip gelip sağa. Alып сыгып yürütem, техникаларда oturtup yürütem, anlatam, nisik görürge, nisik sesirge деген anlatırga tırışam indi. Udy horay, jawap berem indi dörüt itip. Şulatып alıp yürüyüm indi koşa. Ansar atahanın qalaytып basqanın, qalaytып işlegen, qalaytып tutqanın eýberlerdi. Biz ana şulardy qabatlay. Atahan köre bitinde harıqty, nisegerek saqarganın, hanap tura bitinde ana şulary bötele terbiye etip atalar. Biz seňdirip ana şundan kilelerini terbiye. Bir üstüdülep var, şarık var, mal için udim alıp baram. Umartasın utmanda bir sen şoğulanam indi. Häzirgi vaqtda 10 umartam var. Mına bınağı, mına aşatı buğreler mına. Aşatı isine balhan var. Kurt karargala baram tip niyeti var. Kurqata direk kurttan sağılıp dimeşep koyhatıp. Şu ergele yürüyündü, örene. Şu tarılayın. Şu tadalap, namda temir sıvığına ödülgen. Şu temir sıvık koyabıdı şatıp, tadalangan. Şunda suş şatıp biz koyup koyabıdı. İkinci yılga edirleybi indi. Men kurtçulukka uqıp sıktım şu. Mında pişlavotlar gele turgayны. Ulardan praktiski köp öğrendim indi. Özüňiň желаниň bolsa, öğrenirge bola büte işgele. Tilek gine gerek. İki işte alıp barı edirek kaynarak, sesi vaqtında şuluk kurttu yazgılıkta sağarı gerek, közgü hünde şuluk uborka vaqtı mınan kurttu indiri vaqtı birge kiyges kaynarak bola. Şuğa karamaktan yürürüge tırışağı indi, ötelek boha bütehle bola indi, işlerge bola. Matur ayı bısırak. Basak matadı. Кеңештәшер агайы булмагас, кустыһы булмагас, кайынга сыга торгайны. Шуга гел ике малай булган ине дип теләй торгайны. Әлхәмдүлилләh шикелле тормышка ашты. Ое ике малайы бар, ике канаты, бер-берине һәр вакытта ярдәм итеп, йөгерешеп йөриләр инде ата һәргәһендә. İkinci ulum bayegit, ol 11'de mına bıyıl ötüp, Sivay gimnaziyanda, Екатеринбург'da Уральский институт МЧС Россияла kursant bolup birinci yıl okup yürüyündü. Bunda okup bötürüp, halkımızga doğru hizmet etip, agayına yardım eterge nasip bolan. Her bir balanın özüne bir hulqı, özüne bir neyi var indi. Okutuşlarla ana gelgene maktapkana turdular indi. Şol tiklem ihtibarlı, ihtiramlı okutuşlarga la ipli, akkuratny dip gelgene yalı hüderi okugandala iştilip turdu indi. Biz ballarda sitke berge tarışıውን belekeden tarışmanak indi. Nisiktir ошо бая gitti, şulay tura geldi, berip qaraygaly yaray sitke tip şol okurga berdik indi. Elbette esey kişige balları sitke yürü begrek ta or indi. Yürümey bitihek de şulay tura geldi indi. Bizin gayreler ben in belekeyim. Beni atay esey irkereteler. Benim atayım büyük horur, batır, kıyı, yegerli. O beni bir keratam, ben bir keratam. Nezire kadın, ona 5. sınıfta okup yürüyüşünde belki kadın, töpsek kadın, erkegine bu hala eseğinin yardımcısı, katın kadar işleytirgen işleri onun yenginde. İştkele yegerli okuğa la tarış kız bala indi. Şögülleri var indi.
шахмат уйнай, өйдө бидин йомуш юлга, йөгүрүгө бик әрһеҙ бала инде. Атайым әсәй беҙҙе һәйбәт итеп тәртипкә өйрәтте. Беҙ бөтәбеҙ ҙә бергә эшләйбеҙ. Минем апайым да, ағайым да һәйбәт уҡыған. Ә мин уларға оҡшап тәртипкә өйрәнәм. Мин китап уҡырға яратам. Мин ҡош ҡарайым, ҡошҡа һыу ҡуям, малға көн һайын йөрөйөм, балаларҙы ҡарашам. Ерҙә беҙгә ни кәрәк? Атай һәм әсәй кәрәк. Ерҙә беҙгә ни кәрәк? Беҙ йәшәгән өй кәрәк. Ерҙә беҙгә ни кәрәк? Беҙ һөйләшкән тел кәрәк. Ерҙә беҙгә ни кәрәк? Тыуып үҫкән ил кәрәк. Беҙҙең ғаилә бик ҙур. Мин бик бәхетлемен ошо ҙур ғаиләлә йәшәргә. Мине бөтәһе лә ярата, мин уларҙы ла яратам. Ваҡыты менән мин ошо итеп үҙемдең ғаиләмде тәмле торттар бешереп һыйлап алырға яратам. Торттарҙы мин үҙем шул YouTube аша бешерергә өйрәндем. Бөтәһе лә оҡшаталар, бөтәһе лә яратып ашайлар. Шуға мин дә дәртләнеп бешерергә тырышам инде. Тапқан ризыктарды мотор итеп, бешереп, телгә қойса, біздің қыздарыбызға, әсәйләребезгә, ата-анама, келінімізге, қызыбызға зор рәхмәт. Телгә ултыртҡандарыбыз. Эшебеҙ ҙә күп, һыйыбыҙ ҙа күп. Аллаға шөкөр. Итәлектән, һауыҡтан яҙырмаһын. Әйҙә, ашап ултырығыҙ. Ир кешенең урыны ла, өлөшө лә иң алдан булырға тейеш. Мәҫәлән, ризыҡ ултыртһаң да, иң алда ир кешеләргә олоһонан башлап бирергә кәрәк инде. Беҙҙең ғаиләлә атайым иң олоһо инде. Унан ҡала Урал ирем. Шунан уйылдан улым килә бит инде. Шунан ейән-ейәнсәрләрем, ҡыҙым. Башҡортта электән шул ирҙең нимәһен абыройын күтәрерлек күп кенә ялалар бар бит. Ирҙең юлын китмәгеҙ ти торғандар. Малай ғына үтеп кетһә лә, ир бала, өлкән әбей бала уның юлын китергә ярамай. Ир бала. Өйҙә ашу ғына бешереп йүнәтеп кенә йөрөмәйбеҙ. Беҙҙең үҙебеҙҙең шәхси яратҡан шөғөлдәребеҙ ҙә бар инде. Бына мин, мәҫәлән, гөлдәр үҫтерергә яратам. Йәй булһа, ишек алдымды гөл сәскәгә тотарам инде. Уралда шул тиклем минең шул шөғөлдәремде оҡшата, ғорурлана ул шундай нимәһе менән һәр ваҡытта инде баҡсала иркенләп, рәхәтләнеп йөрөй инде. Кешене алып килһәлә, ҡунаҡтар килһәлә, таныштары килһәлә, шул тиклем ғорурлана инде шундай ҡатыны булған өсөн, шундай итеп донъяны баҡса тирәһен матур итеп тотҡан өсөн ул һоҡлана инде, ғорурлана инде минең менән. Урал өйләнешкән ваҡытта уҡ алтан тауҙар вәғәҙә итмәйем, әммә ләкин бер ваҡытта ла тормошоңда үкенмәйәсәкһең тип әйтте. Аллаға шөкөр, шул әйткән һүҙҙәренә тоғро ҡалып, бөгөн көндә бәхетле, матур тормош кисерәбеҙ. Ҡасан теләй шунда бүләкләрен бирә, ҡасан теләй шунда сәскә гөлләмәһен тотоп ҡайтып инә ул беҙгә ҡыуандырып мине, балаларҙы. Шундай хөрмәтле ир инде ул, атай, ҡартатай. Беҙ ихтирам итәбеҙ ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙҙы. Улар беҙҙең әсәйләребеҙ, беҙҙең ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ, килендәребеҙ. Бергә ошо донъяның йөгөн тартабыҙ инде.